Ub, zeg no mas sawv daws los mus sib sau rau qhov no nkaus lawm xwb. Ua cuag cov twm noj zaub lawm xwb. Tam sim no nram no lawm, kab no nkaus lawm xwb na. Tag nrho li lawm. Tam sim no mas peb sawv daws los sib sau ua ib pab ib pawg rau no lawm xwb na. Thaum twg nej yuav saib nej no ces nej mus ntaus hais tias ywj siab lauj no na. Ywj siab lauj no ces nej pom nej na. Sawv daws mas ua cog twm thiab nyuj noj zaub qhov no na, qhov no mas fab tshaj plaws li. Rau puag nram no lawm. Fab tsis fab mas fab tshaj plaws li lawm. Tus loj rau tus yau, tus yau rau tus loj, tus loj mus rau tus laus, tus laus mus rau tus hluas na. Tam sim no ces peb sawv daws los sib sau ua ib pawg rau ntawm no lawm na. Zoo li cas los tib co zoo nkauj zoo nraug li xwb nawb. Ua ib lub tsev ua tshawj mas yeej tsis yooj yim li na. Tus yau mus rau tus loj, tus loj mus rau tus hluas, tus hluas mus rau tus laus, sib xyaw qa pes ntxaws ua ib pawg li no mas thiaj tau lub tsev teev ntuj lawm. Sib hlub sib pab ces zoo li no ntag os. Fab npaum li no lawm. Dob li no ntag na. Tam no mas twb tseem tseem yog sib hlub sib pab tiag tiag lauj. Peb lub neej nyob teb chaws Amelikas no zoo li no ntag lawm. Saib seb nws heev tshaj plaws no lawm na. Tom qab qhov no tag peb tseem yuav mus qhov tshiab ntxiv na. No peb tseem yuav mus.